Good morning everyone. Welcome to our channel RDS Group. Class, as you know, today we are going to start our grammar portion. Before me, your ma'am has taught you grammar portion. From today, I will teach you grammar portion. Okay? So listen very carefully. My work should be very neat and clean. Whatever you will do in your notebook, that should be very neat and clean and in very systematic way. So before starting, I will tell you, after completing one chapter, I will provide you PDF of thought and syllabus and chapter 1. So everybody complete one by one, and there are so many chapters. Okay, so everybody watch the video very carefully what I am saying, because grammar is a tough topic. So everybody concentrate on all the topics, and if you have any confusion or any problem, then ask in the comment box. I will clear. Okay, yes, this is difficult from the, because in literature portion there are so many things that are for learning only, so you will learn easily, but grammar is the part that you can understand only. It is not the part of learning. So everybody listen it very carefully and keep all the things in your mind. Okay, because without understanding, without concentration, you will not get the grammar topics. Okay, and in paper you all will do the wrong. So listen all the videos very carefully from today. That is clear to all of you. Now listen one more important thing. From where you will start your thought, this page should be right. Okay, so everybody start writing thought with the right page. Now I will tell you in Hindi. आप जहाँ पे थॉट लिखने जा रहे हैं वो आपका राइट पेज होगा. एवरीबडी स्टार्ट राइटिंग थॉट विद द राइट पेज. आपका कोई भी पेज ब्लैंक हो, डजेंट मैटर, आपको जो थॉट स्टार्ट करना है वो आपको राइट पेज से करना है. सो कम टू द राइट पेज एंड राइट द टुडेज डेट 14/9/2020 एंड देन राइट इन बोल्ड. दैट मीन्स बड़ा बड़ा आपको लिखना है. राइट द हेडिंग थॉट इन 2 लाइन्स. देखिए 1 2 लाइन्स में आपने क्या लिखा? थॉट, बड़ा बड़ा, THOUGHT, एंड देन मेक अंडरलाइन विद ओनली ब्लैक कलर. After that, leave 4-5 line and come at the center of the page, because thought should be at the center. Okay, so everybody come to the center of the page. Suppose your page is this, so center of the page is this. जितना बड़ा आपका पेज हो. I have used the register page, but you have only your notebook, so everybody take the center of the notebook. Okay, जितना आपका कॉपी का साइज हो उसके अकॉर्डिंग आप सेंटर पे आके लिखेंगे. So first you have written the heading thought. Now come to the thought. So before starting, listen. आप बीच में सेंटर में आ जाएंगे बिल्कुल अपने पेज के. Then start inverted comma and write everything is easy when you are busy, full stop. But nothing is easy when you are lazy, full stop, inverted comma, close. So everybody start the thought with the starting inverted comma and end your thought with the ending inverted comma. So first you put an inverted comma in the starting, and at the end point you all will make a full stop and then inverted comma, close. And listen the thought again. I will explain you. Everything is easy. आपके लिए सारी चीज़ें ईजी हो जाती है when you are busy, जब आप बिजी होते हो. ठीक है, जब आप बिजी होते हो किसी काम को करने में, आपको कोई काम करना नहीं आता है, बट अगर आप वो करने लगते हो, इफ़ दिस वर्क इज़ इन यू प्रैक्टिस, अगर वो वर्क आपकी प्रैक्टिस में आ जाता है, बट नथिंग इजी, तो क्या हो जाता है? दैट विल बी ईजी, वो हमारे लिए ईजी हो जाएगा. बट नथिंग इज़ ईजी, लेकिन कुछ भी ईजी नहीं होगा. कब नहीं होगा? व्हेन यू आर लेज़ी. जब आप लेज़ी सुस्त ऐसे बैठोगे कुछ करोगे नहीं. जब आप बिज़ी हो जाओगे किसी चीज़ में, डेफिनेटली यू विल अचीव, तो आपको ज़रूर वो चीज़ प्राप्त होगी, आप ज़रूर कर लोगे, यू विल डू. बट यू इफ़ यू आर लेज़ी, अगर आप लेज़ी हो देन यू विल डू नथिंग, तब आप कुछ नहीं करोगे. सो द मॉरल ऑफ द थॉट इज़ दैट कि इफ़ यू वांट टू अचीव समथिंग देन यू हैव टू डू समथिंग. ओके, बट इफ़ यू विल नॉट डू एनीथिंग देन यू विल नॉट गेट एनीथिंग. अगर आप कुछ करोगे तभी आपको कुछ मिलेगा, आप कुछ नहीं करोगे तो आपको कुछ नहीं मिलेगा. सो एवरीथिंग इज़ ईजी व्हेन यू आर बिजी, but nothing is easy when you are lazy. After completing the thought,
close the thought in a box. So first most important thing is that everybody write the thought at center. That means thought should be at the center, and after writing the thought everybody make a box. That means yes, close this in a box, and yes, make a frame, or we can say make a frame like this. Next thing is that after writing one line, as you have written, everything is easy. Listen, as you have written, everything is easy, then leave one line. Then when you are busy, leave one line. But nothing is easy, one line leave. When you are lazy, leave one line. और इसके भी देखिए ऊपर से बना है. So after writing one line, you all will leave one line. Okay, so you can see I have written very beautifully the thought. So you all will write in the same manner. That means beautifully. Okay, come to the next page and come to the left and write half yearly course start and smiley. Okay, so from here we will start our half yearly course. Next, come to the syllabus. So there is no need to write the date again, as you have already written the date. Okay, so wait. So there is no need to write the date. So first to write the heading syllabus of half yearly. As you can say, I have written in 2 lines. So everybody write in bold. बड़ा बड़ा से लिखेंगे and in 2 lines. And you can see first letter is capital of S, of H, Y. हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल है. सो यू विल राइट इन बोल्ड syllabus of half yearly and then make an underline. Then leave 3 or 4 line. Then write the next heading tentative date. T in capital, D in capital. After that leave 3-4 line and then come to the chapter 6. One most important thing is that your teacher has completed till chapter 5, 1 to 5. So we will start from chapter 6. As you can see, chapter 6 nouns, gender. Chapter 7 possessive nouns, apostrophe s. Chapter 8 adjectives. Chapter 9 degree of comparison. Chapter 10 a and the. Chapter 22 comprehension. Chapter 23 composition. So nouns, gender, possessive nouns, adjective, degree of comparison, a and the, comprehension, composition. Okay, so there are 7 chapter, 1 2 3 4 5 6 7. We will complete 7 chapter in grammar portion. Before it, listen, I have taken these chapter in a sequence 6 7 8 9 10, but these 2 chapter I have taken from the back side. These are the chapter of your back side, that means comprehension, because it's important part, so we complete it before. Okay, and chapter 3 composition. This in the same way we will complete it before. Okay, so first we complete chapter 6 to 10 in sequence. After that we will take 2 chapters, chapter 22 and 23. क्लास लिसन वेरी केयरफुली. आप ये मत कंफ्यूज होइएगा. आई एम टेलिंग यू इन हिंदी दैट चैप्टर 10 के बाद मैम भूल गई, मैम ने 11 की जगह 22 लिख दिया. ऐसा कुछ भी नहीं है. ये जो चैप्टर 10 मैंने लिए हैं, इसके बाद ये मुझे इम्पोर्टेंट लगे 2 चैप्टर. दीज आर इम्पॉर्टेंट एंड हाफ ईयरली के लिए आपके लिए कोई कॉम्प्रहेंसन और कंपोजिशन आना ज़रूरी है. दैट्स वाई आई हैव टेकन दिस. ओके, सो फर्स्ट 10 तक आपको मैं सीक्वेंस में कराऊंगी. उसके बाद ये 2 चैप्टर मैं आपके अलग से लूँगी. दैट इज़ आई हैव टेकन फ्रॉम द बैक साइड. ये आपके बैक साइड का चैप्टर 22 और 23 है. बट हम अगर काउंट करेंगे तो टोटल चैप्टर कितने हैं? 7 हैं. सो दैट इज़ क्लियर टू ऑल यू. सो टुडे यू ऑल विल रीड द थॉट एंड syllabus. Okay, there is any confusion? No confusion. So thank you for watching the video and complete this in very beautiful writing. So thank you for watching the video. Thank you and have a nice day. Okay.